GASTA an trána gceist is fearr an teilifís agus tá Múinteoir nua in éach linn inniu an Scoil an Múinteoir Pádraig. Hello, chun is atá tú? Éidir chuir fáil deas cás libh. Well, tá mé bís go bhfuil tú in éach linn ach inis tún céin Scoil an bhfuil tú Múinteoir Pádraig. Tá mag múna Scoil na mhúinteoir I chun dalgan, Scoil na mBuachaillí. I gundé lú, agus céin rang atágat? Rang trí agam mlína. Agus céir de ceapan siad fút agus tú inis idir réalta teilifíse. Tá sé de léige bís fao seo agus is cinse go mé sé an Scoil an na mórach agus go mé sé ar bís an posta. Cumá, bheith sin an brandú siar go cínta agus is féidir le marrá le Múinteoir Pádraig go bhfuil Múinteoir brona atá ag múna in Ghail Scoil iarlathe gan é na gailge tá Múinteoir brona ag borchlór na ginnearí faoi láthair chuig mhúinteoir ag Múinteoir brona. Ó tú ag mhúinteoir faoi seo? Tá, más go mé ar bar an liste tar éis seo. Well, tásúlagam. Tá mé an seaca second a chur an glog tá mé glúrag freigraí mí cearta óháin ní féidir an freigra céanú thuircom faoi go agus glaci mé le aon ragra atá ábhartha. Múinteoir Pádraig go bhfuil tú ré? Rug a ré me. Cuir an féidirlam seaca second a oil ar an glog. Cóhfuil do chlúsa. Imahach. Céir de churann tú a gapra. Cranolog. Céir de ihan tú sa fictilin. Seachlóid te. Cóhfuil porc an chróci. Sé I míl. Cén dátá ar an ngealach. Sé gorum. Cén úm a dhéan an cuira. Mú. Cén lá hag an dír tréis dé saharn. Sé hína. Céir é dó fá dó. Iver. Céh é cosatá ag capel. Bhín sé ag garán faoi géine gcónaí. Cén tír in a bhfuil an Colosseum. Éireann. Cén áit in a bheicá bó. Imar Seomaranga. Anam ní rud éigen a ásan ar chrín. Blachana. Anam ní rud éigen sa seomar lapa. Letters. Céir de caihan tú ar de chosa. Ganzi. Anam ní glasra. Agus sin an dam. Sin bhhaid níos deacra ná gur cheap me go méid sé. Nuair atá seaca second ar an glog. Ach dairí go mála atá tú sásta le sin Múinteoir Pádraig. Másam go mé brona fós ar bhar an lis an maithú brona tá rud inta deacra sin iad. Ní hiigem go fóil conas go rairí le chuig mhúinteoir gáil. Tá méid fannacht ar do scór ó Cuir sin ach go mé na daltaí ar rang a trí a méid siad brodú lasad. Ní másam go mé Péisi go is cínta. truúlaí den scó iad a lig agus is cinse go mé. Cuir féidir libh an scór sin i dhéhnú gom lever do Múinteoir Pádraig. Chundé lu is féidir le na dhéhnú leat go bhfuir tú go mhuinteoir! Có gorgeous! Rockam a trasnanéis go clór na ginnearí agus tá méid chun thu a chláú isteach an seo. Múinteoir Pádraig Ghail Scoil Escaríad ag 3.8 Dulteach an sin. Múinteoir Pádraig chundé lu go mhuinteoir. Tú sásta leis an scór sin? Tá fíorthasta sin gur máid. Well, tá méid cóbuíoch acid agus tásúlagam nach mé oberháile ar béle déanana bheith na daltaí do rang amórach. Ní bheith, cinse ná. Múinteoir Pádraig gur míle mágad có gorgeous leat! Slán again. Slán!